Abhazca derslerine devam ediyoruz. 132. ders, video olarak yayınlayacağız. Kelimemiz агәырӷьара. Агәырӷьара sevinmek demek. Сара сгәырӷьоит. Ben seviniyorum. Уара угәырӷьоит. Sen seviniyorsun. Бара бгәырӷьоит. Sen seviniyorsun. Иара дгәырӷьоит. O seviniyor. Лара дгәырӷьоит. O seviniyor. Иара гәырӷьоит. O seviniyor. Ҳара ҳгәырӷьоит. Biz seviniyoruz. Шәара шәгәырӷьоит. Siz seviniyorsunuz. Дара гәырӷьоит. Onlar seviniyorlar. Сара сгәырӷьоит. Уара угәырӷьоит. Бара бгәырӷьоит. Иара дгәырӷьоит. Лара дгәырӷьоит. Иара гәырӷьоит. Ҳара ҳгәырӷьоит. Шәара шәгәырӷьоит. Дара гәырӷьоит.